El aire salado trae susurros. Bailan en la brisa. Los susurros hablan de un amor inquebrantable. Hablan de un corazón roto. En los tablones desgastados del muelle de San Blas se desarrolla una historia. Es la historia de Rebeca Méndez Jiménez, la mujer a la que llaman la loca del muelle. Su relato es un tapiz de amor, pérdida y esperanza inquebrantable. Es un crudo recordatorio del poder perdurable del espíritu humano. La vida de Rebeca cambió para siempre en un día como cualquier otro. El sol brillaba intensamente, reflejándose en la vasta extensión del Pacífico. Era un día lleno de la promesa de un futuro bañado en amor. Pero el destino, como suele ocurrir, tenía otros planes. Esta es su historia. Rebeca era joven cuando lo conoció. Siempre se había sentido atraída por el mar, su inmensidad un reflejo de sus propios sueños y anhelos. Él era marinero, sus ojos del color del océano profundo. Esos ojos guardaban historias de tierras lejanas y aventuras sin contar. Su nombre era Manuel. Él era todo para ella. Su conexión fue inmediata, como si el propio mar los hubiera unido. Su amor era tan salvaje e indómito como el mar mismo. Crecía y se hinchaba con una fuerza que ninguno de los dos podía controlar. Se encontraban en el muelle, sus risas resonando sobre el romper de las olas. Esos momentos eran su santuario, un mundo lejos de lo mundano. Él le prometió el mundo, una vida más allá del pequeño pueblo costero. Explorarían los horizontes juntos, de la mano. Le juró que volvería por ella. Se casarían. Su futuro era un tapiz tejido con sueños y promesas. Su felicidad sería completa. En la víspera de su partida, la abrazó con fuerza. El mundo pareció detenerse en ese momento. Manuel deslizó un sencillo anillo de plata en su dedo. Era una promesa, dijo. Un símbolo de su amor y compromiso inquebrantables. Volvería por ella. Rebeca nunca dudó de sus palabras. Creía en la fuerza de su vínculo. Contaba los días, con el corazón lleno de anticipación. Cada amanecer la acercaba al momento en que se reunirían. Soñaba con su vida juntos, su vestido de novia un faro de esperanza. Era una visión a la que se aferraba, un futuro que casi podía tocar. Pero a medida que los días se convertían en semanas, luego en meses, luego en años, Manuel nunca regresó. El mar que una vez los había unido ahora los mantenía separados. Los habitantes del pueblo observaban cómo la esperanza de Rebeca se convertía lentamente en una obsesión. Habían presenciado su transformación a lo largo de los años, de una prometida llena de ilusión a una mujer consumida por la añoranza. Se la podía encontrar cada día al borde del muelle, con los ojos recorriendo el horizonte. En cada amanecer y cada atardecer, permanecía allí, firme en su vigilia. Llevaba puesto el mismo vestido blanco, el que había elegido para el día de su boda. Era un símbolo de su amor y compromiso inquebrantables. Se volvió andrajoso y descolorido, al igual que sus sueños. La tela, una vez inmaculada, ahora mostraba las marcas del tiempo y la tristeza. Sin embargo, se aferraba a la creencia de que Manuel regresaría. Su fe era inquebrantable, un faro en la tormenta de su vida. Era lo único que la mantenía en pie. Los años se convirtieron en décadas. Las estaciones cambiaban, pero su determinación permanecía firme. Los habitantes del pueblo, antes preocupados, ahora la miraban con una mezcla de lástima y temor. No podían comprender su inagotable esperanza. La llamaban la loca del muelle, un nombre que susurraban en voz baja. Era una etiqueta nacida de su incapacidad para comprender su devoción. Pero Rebeca no les prestaba atención. Sus palabras eran como el viento, pasaban sin dejar huella. Su mirada nunca se apartaba del horizonte. Estaba esperando. Su corazón latía al ritmo de las olas, cada una acercándola más a su amor. Y seguiría esperando, todo el tiempo que fuera necesario.
El día se convertía en noche, y la noche en día, pero su vigilia nunca cesaba. Su amor, creía ella, era más fuerte que el tiempo mismo. Era una llama eterna, que ardía con fuerza contra la oscuridad de la incertidumbre. El mar es una amante cruel. Sus profundidades guardan innumerables secretos. La desaparición de Manuel seguía siendo un misterio. Algunos susurraban que su barco había quedado atrapado en una tormenta, tragado por las olas implacables. Otros creían que había encontrado el amor en un puerto lejano, olvidando sus promesas a una joven en una costa distante. Incluso corrían rumores de piratería, de un motín que no había dejado supervivientes. Cada historia añadía una nueva capa a la leyenda de la loca del muelle. Pero la verdad, como el fondo del océano, seguía siendo esquiva. ¿Pensó Manuel en Rebeca, resonando su promesa en sus últimos momentos? ¿O simplemente había seguido adelante, desvaneciéndose su recuerdo con cada estación que pasaba? Las respuestas, perdidas en el mar, atormentaban las horas de vigilia de Rebeca y llenaban sus sueños con barcos fantasmas y promesas rotas. A pesar de los susurros y las miradas de lástima, Rebeca se convirtió en parte del muelle. Para algunos, era una curiosidad, una advertencia sobre los peligros del amor y el anhelo. Los niños la señalaban y la miraban fijamente, mientras sus padres los callaban con cuentos de la mujer que esperaba a su amor perdido. Pero para otros, era un símbolo de esperanza perdurable, un testimonio del poder del amor que trascendía el tiempo y la razón. Los pescadores, que salían antes del amanecer, decían que les traía suerte. Le ofrecían parte de su pesca, un reconocimiento silencioso de su espíritu inquebrantable. Rebeca, perdida en su propio mundo, apenas parecía darse cuenta. Había encontrado consuelo en su vigilia. Su amor por Manuel era un escudo contra el dolor de su ausencia. La noticia de la inquebrantable devoción de Rebeca llegó más allá de las costas de San Blas. Encontró su camino hacia los corazones y las mentes de músicos, poetas y artistas, cautivados por la emoción pura de su historia. Entre ellos, se encontraba la banda mexicana de rock Maná. Vieron en la historia de Rebeca una verdad universal sobre el amor, la pérdida y el poder perdurable de la esperanza, por muy fuera de lugar que parezca. Su canción, En el muelle de San Blas, se convirtió en un clásico instantáneo. Capturó la esencia del sufrimiento de Rebeca, su amor inquebrantable resonando en cada verso. Con letras poéticas y melodías evocadoras, Maná dio vida a la historia de Rebeca para una nueva generación. La canción resonó con millones, recordándoles que incluso frente a una pérdida inimaginable, el corazón humano es capaz de una resistencia extraordinaria. Rebeca Méndez Jiménez finalmente encontró la paz, no en el muelle donde había pasado incontables horas, sino en el abrazo del mar que había observado durante tanto tiempo. Su muerte, aunque llorada por la gente del pueblo que había llegado a respetar su silenciosa dignidad, no fue una sorpresa. La leyenda de la loca del muelle, sin embargo, no murió con ella. Siguió viva, susurrada en el viento, llevada por las olas que rompían contra la orilla. El muelle, antes un lugar de peregrinaje personal, se convirtió en un santuario en su memoria. Tanto turistas como lugareños dejan flores y recuerdos, rindiendo homenaje a una mujer cuyo amor había trascendido toda una vida. La historia de Rebeca, aunque arraigada en el paisaje cultural específico de la costa mexicana, habla de temas universales que resuenan mucho más allá del muelle de San Blas. Su devoción inquebrantable, incluso ante la abrumadora evidencia de lo contrario, nos obliga a confrontar nuestra propia comprensión del amor, la pérdida y las líneas a menudo borrosas entre la cordura y la locura. ¿Es una figura trágica, llevada a los márgenes de la sociedad por un amor que la consumió? ¿O es un símbolo de esperanza, un testimonio del poder perdurable del espíritu humano para perseverar incluso ante una angustia inimaginable? Estas preguntas,
al igual que los misterios que rodean la desaparición de Manuel, permanecen abiertas a la interpretación. La historia de la loca del muelle de San Blas es un conmovedor recordatorio de que el amor y la pérdida son dos caras de la misma moneda. Es un cuento que trasciende el tiempo, haciéndose eco de la experiencia humana universal de aferrarse y dejar ir. Es una historia que desafía nuestra percepción de la cordura y la normalidad, obligándonos a confrontar la realidad, a menudo incómoda, de que no hay una forma correcta o incorrecta de afrontar el duelo. El duelo es un viaje profundamente personal, y el camino de cada persona es único, moldeado por sus propias experiencias y emociones. El legado de Rebeca perdura, no solo en los anales de la tradición local o en la letra de una canción popular, sino en los corazones de todos aquellos que han amado y perdido. Su historia es un faro para quienes navegan por las turbulentas aguas de sus propias emociones, ofreciendo consuelo y comprensión. Ella se erige como un testimonio del poder perdurable de la esperanza, incluso cuando parece que todo está perdido. Su fe inquebrantable en el regreso de su amado es un poderoso recordatorio de que la esperanza puede sostenernos en los momentos más oscuros. Así que, la próxima vez que se encuentren en un muelle azotado por el viento, contemplando el horizonte infinito, recuerden a la mujer del vestido blanco, piensen en su firmeza y en el amor que la mantuvo esperando, año tras año. Recuerden a Rebeca, la loca del muelle de San Blas. Su historia no es solo un cuento de locura, sino una profunda narrativa de amor perdurable y la resiliencia del espíritu humano. Su historia, al igual que el mar, tiene el poder de cautivar y aterrorizar, de consolar y de atormentar. Es una historia que resuena con el flujo y reflujo de nuestras propias vidas, reflejando nuestros miedos más profundos y nuestras mayores esperanzas. Y en su historia, podemos encontrar un reflejo de nuestra propia capacidad de amar, de perder y de mantener una esperanza inquebrantable. Su legado es un testimonio de la fuerza del corazón humano y del poder perdurable del amor. Si te gusta el misterio y lo desconocido, suscríbete a Relatos Macabros y activa la campana para más historias de terror. Nos vemos en el próximo relato, si es que el más allá nos lo permite.